batambuke n'abandi babyiyumva mu botambuka abo nibo bisemo ariko n'undi wese wumva ko twafatikanya n'amashimwe nawe yotambuka turashima nitumara gushima nabisaza ubuyobozi turasirimba kandi dusirimbane n'itorero ryose. Zaburi ibice 9 umurongo Zaburi ibice 9 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 3 yongera simbe sobe 19 umurongo wa 15 haravuze ngo ndashimisha Uwiteka umutima wanje wose ndatekereza abantu imirimo yawe yose itangaza ndakunezererwa ndakwishimira usumba byose ndaririmba ishimwe ry'izina ryawe amen amen 19 murongo wa 15 kandi muri ico gitabo nyine aravuze ngo amagambo yo mu kanwa kanje n'ibyo umutima wanje wibwira bishimwe mu maso yawe Uwiteka gitare cyanje umucunguzi wanje amen amen. Ndashima Imana mu magambo n'amara barahagurukije baririmbe gusa dufatikanye kuririmba kuko bogira ngo bavuge bose amagambo yo kuzura imitima tugatwara umwanya. Ijambo rya mbere ndashima Imana ku mirimo myiza Imana izitukorera kuba twaje tugasanga wese muri amahoro ukumungana itorero ryose ku bumwe Imana mu ijuru ihabwa icyubahiro. Ijambo rya kabiri ndashima Imana kuba yarajanye nanje mu rugendo nari ndimo nari maze ejo kuwa mbere mu gitondo no kwemeje ukwezi ibyumweru bine. Muri iyo minsi yose tutabaye aha twakomeje kubana namwe mu materaniro rimwe na rimwe munsi twabonye umwanya tukicara tugakurikirana tukaganira n'abayobozi. Muri byose twari turimo turashima Imana kuko yatubashishije kandi ikadushoboza tukagera tugahindukira amahoro n'ibyo twagendeye bikagenda neza Imana mu ijuru ihimbazo. Ijambo rya gatatu ndangirizaho amashimwe yanje ndashima Imana kubwo ababyeyi Imana yahaye kwibaruka bakitsa amahoro bari bafite imitwaro Imana yarabikoze Imana mu ijuru nihabwa icyubahiro. Kuri iri jambo ry'ababyeyi ndashiramo detaye ntoya ngenda mvuga bamwe Imana yagiye igirira neza bituraje ku ijoro. Ndashima Imana ku bwa famiye y'Ambabazi nubwo basa n'abagize iminsi ariko twarabishimye kandi ndatekereza kuko igihe Mukambabazi yari afite inda yararwaye twarabivuze kandi tubifatira umwanya turabisengera Bwana Sipesa. Iri jambo nuriremesha n'abantu bose muzamusenga Imana mushiremo kwizera Imana turayizera kandi twarayimenye. Ntabwo twabwira Imana ngo tuyibwire amagambo. Ejo bundi nakurikiranye Gitwaza aravuga ngo yagiye gusengera umurwayi urembye uri mu bitaro ngo ajana n'undi mupasiteri ngo bashike baramusengera barangije kumusengera ngo yumva wa mupasiteri we karasenga amasengesho yabwiwe karabwira Imana ngo ukomana niba ntakundi ubonye umwakira watangira kubwira ngo wagera mu masohora Gitwaza baramubwira ngo genda hanze ngo tuganire n'umukristo wawe. Gitwaza ngo arasohoka wa musaza sigarana n'uwo murwayi barangiza atangira kumwiregesha ngo agaruke. Gitwaza n'umubaza ati mwarangije inzara bitego ati nanje ni mu mwana. Gitwaza ngo atangira gusenga ngo arategeka ngo aravuga ngo mu izina rya Yesu va kuri iki gisasiyo ujuke. Bikoreye muri iyi miti y'abaganga bariko bagutera no kwizera namenye Imana ndategetse va kuri iki gitabo. Umurwayi ngo areguka ari gutse kandi ngo yari arembye
warangize wa musaza ngo bajanye gusura kwa kura twaza mukana wese imara byize kuri kaminuza tuzadusenga Imana dushiremo kwizera twizera ibitangaza Imana baba babwiye turi kumwe Imana ntuyitegereje mu bandi muri banyanaka bazabasenga Imana turi kumwe nayo tuzatuyibwira kumva kandi iyo tugiye tukagira isoni zo kuyibwira niba ushaka amafaranga y'ibihumbi miliyoni wumve igihe bivugiye iki igihe Mukambabazi yari arwaye bakaja ngo bagiye gutaramanya kuko baraje gusenga batubwiye abayumbe banyanaka batangiye gukora gahunda zirakorwa za gahunda kwana sipe sana naje ndagenda gukora gahunda kwana sipe kandi ndababwira kuko mutazanye gana banyanaka muzamwizera bazabakora za gahunda jewe ndimwembe naje gukora gahunda guhera umunsi uzobyara kandi uzobyara mawe ibyo byose abayumbe bavuga n'abandi simbizi ariko jewe naje kukubwira ngo uzusoma kino gitabo bayezi kipande ndangize biragape uzobyara n'ababazi ndamubwira ngo bazobyara Imana ishimwe ko babyara bukeye ejo bundi Samaza nindarambwira ngo Samaza afite inda ngo ariko ngo mutameze neza umwana sinzi kuryamye ndamubwira Samaza uhindura ibitaro kuzuja kuri ibi bitaro ejo bundi baranyandikira ngo yagiye kunda ngo kandi umwana yicaye ngo baganga ko barabona ko bamubaga subiza nyina ndabwira ngo yati bamubaga kigiye nofashe telefone ngo telefone mubwire Samaza to yasama ndibakubagura byabo sinabaki koza ko ndagenda hantu ndasenga ngira Imana ngo Mana mu minota idatize mama Samaza mbwire ko Samaza yabyaye neza nzogushima kandi mu mashine yanjye bombi na Nyarushaka nzotanga amafaranga ngana ndabivuga ndazandikiye umuyobozi mu mwanya mbona nyina aranyandikiye Imana irabikoze Samaza byaye ejo ndaza ngeze mu nzira shema aranyandikira ngo Nyarushaka ari mu bitaro ukandi muri ngaho byanze wagiye kubagwa kandi ndabati Imana ndiyambye ko Nyarushaka zoswa kubagwa tu shema message arayifite namandikira ndabwo Nyarushaka aza niba bikunze kuve muri ibyo bitaro muje kubindi ariko Imana uko yambwiye n'icyo navuganiye nayo n'amafaranga navuze nzo gutanga mu kigega cy'Imana Nyarushaka aza Bwana sifiwe sana. Bahindura ibitaro hageze nijoro tuvugana nabo saa 4 z'ijoro Nyarushaka. Shimira Imana kuzinumva. Shimira Imana kuko nsenga ngandumva kandi bakorana nanjye kuyizera ikabikora. Abo bana bakaba barikije amahoro bakikiye abana babo. Tuzosura dushime n'abazanye bose hano n'abagabo babo. Baze gutanga Imana. Nahize umuhigo ndavuga ngo bana nibabyara neza uzotanga 500 muri vision ya nongere kuje gutanga yashimye nenda yandikira ubushumba ndamubwira ngo ndongera 500 ejo nzabishira kuri konti turirimbe nasabye ubuyobozi Imana ishimwe yuko yagize neza zose maze gushima kandi kwa bifuze niko yaza tubwira Imana ishimwe yuko uzayumva gusenga kwacu nukuri abana bari bateye ubwoba cyane numva ndaremerewe cyane bafite imitwaro nibo bagaza bagende paka bombi bakagwa mu bizobyara mbere n'ibintu bizobyara mbere nuko bakagwa kugenda izo mpaka bakambwira ngo tuzobyarira ngo nzohamagara mbere nukuri shimira Imana yuko Imana yagize neza ninga kanone niho twaza dushima Imana Samaza nawe yarashaye uyu munsi twaba twadushima Imana Nyarushaka nawe yarashaye nukuri n'umugisha mwinshi yaraye
kuvugana nabo ni ukuri Imana yarakoze cyane. Yari ifite ubwoba yuko bobagwa ariko tugira Imana yadufashije amazi acara neza kandi cyari bigoye ingene Imana yarameze mu nda abaganga ingene bazabivuga kandi abaganga nabo nimba bagize amasomo atandukanye umwe azaza akavuga ukwiwe undi yaza akavuga ukwiwe hakaba gucitege abandi bakabaremesha yabonetse amazi ari ku nda bamwe akabatubwira ngo tubikunda ntibikunda yuko yobyara kuko kandi twaba uko bamubaga barabyara umwana atazohaba ariko undi yaza akabatubwira ati ameze neza nubwo umwana ameze kuriya ariko si bangahe maze gusaza siyo baharura umwana ameze kuriya Imana irabikora kuko uwo muganga tubwiye bariko bigenda Imana yabikoze ishimwe cyane nabashake ejo yagiye hano kujya gatatu baramubwira baba arahava ubwo pasiteri yavuga ashikurikira ntiyatinze bagiye ku masaha size ashike saa yine barabyaye kandi abyara neza Imana yabikoze ishimwe cyane amashimwe menshi mu mutima twoyavuga tuyamare Imana irabizi twakomeje gushima Imana yabikoze ibyo zose ishimwe cyane. Naravuze ngo ndabasomera kino gitabo narahaye babazi ngo azasoma sinzi ko akikiruka kimazi ari hano nadusomere muri Mariko igice cya 16 umurongo wa 17 kugeza kwa 18 namwe mwumve ko usoma icyo gitabo warangiza ugakenera undi muntu uza kuguhanurira niba muzavugana n'Imana icyo gipande kibamo kuvugana n'Imana kose iyo ugisomye ufite kwizera wavugana n'Imana kose mu buryo buhagije nawe ndakigutuye mu gihe uzoza wumva ufite ibikuremereye bikuyoboye bikubo zugisoma numara wicaye ugira Imana ngo nasomye hasi sinzandike zera none ko nahasomeye ikindi n'iki soma wumva Mariko igice cya 16 umurongo wa 17 kugeza kwa 18 kandi ibimenyetso bizagumana n'abizera ngibi bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye bazavuga indimi nshya bazafata inzoka kandi nibanywa ikintu cyica ntacyo kizabatwara na hato bazarambika ibiganza ku barwayi bakire. Amen. Bwana sifiwe sana. Iyo somo iryo jambo bayisengera mu Rwanda zavuga ngo ibiganza byanjye bizabumaye Imana waravuze ngo tuzana nabirambika ku Rwanda ngatanga kwizera kwakiza Imana nishwamushi uzamubwira kwizera hasigaye tubwire Imana dukore ibitangaza hejuru uturangisa tuvuge bukeya umunsi wo gushima turawufite. Ndashimira pasiteri Mundarisi nyanezerewe cyane umutima wanje waguwe neza naje ejo niriwe mbwira Imana ngo Mana imbuga itanyabushake ndayanze kongera kuba kazambwira Imana ngo ndakwanze ndashaka ngo mumfashe tuzamurira Imana. Haleluya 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 Imana ishimwe kandi Mirimbe muzumbi mukiza nyangana natamuka itiyobore isirimba kugira gufatikanya twese nandumutse Oh
cyangwa umwanya w'abandi. Haleluya. Mama Samaza yatubwiye ikibazo cy'umwana. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Twari abantu bakeya cyane, ariko ndamubwira ngo tugira Imana ishobora byose. Ndamubwira ngo si igitangaza ko umwana yohindukira umunsi wo kuvuka. Duha Imana icyubahiro. Haleluya. Amina. Twongere duha Imana icyubahiro. Imana yatugiriye neza. Imana yagize neza yeme. Ndanezerewe ko Imana yarinze nyabushaka imbugita. Duha Imana icyubahiro. Haleluya. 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 Amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mumfashe dutange za haleluya z'ibyishimo yuko aba bana bakikiye. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. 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 Amen. Amina. Imana icyubahiro. Dushimiye Imana kuko abana bakikiye abana. Bwana asifiwe. Tuweze Imana icyubahiro. Haleluya! Haleluya. Haleluya. Amen. dukomere Imana amashyi menshi kubwayo mashimwe. Dushima Imana yabikoze. Imana ihabwa icubahiro cyane. Tugeze mu mwanya wo kumva indirimbo ya Emmaus, abantu bakomeza gutanga amaturo nibigira 10. Murabona abadiyakoni bafite amamverope, wazanye ikigira 10 amverope abadiyakoni. Rero Emmaus nitambuke duhereza indirimbo imwe, koresha umwanya. icamisi ikamumenya ikizera izina rye maze umuco ugatwara isi. icamisi ikamumenya ikizera izina rye maze umuco ugatwara isi. Mbega amahoro yakuzura isi. umwami Umwami Yesu ateye
isi yose nabonye kuza umuntu cyane isi yose kubwiwe aronsa amahoro menshi atemba uruzi abonye umukuzi unkunda cyane abirusha isi hose kubwiwe naronsa amahoro menshi atemba uruzi runini nabonye umukunzi unkunda cyane abirusha isi hose isezerano ry'amahoro iwe murange twasigiwe n'Imana isezerano ry'amahoro iwe murange twasigiwe n'Imana asezeranije umuntu zamurinda iteka kandi azaba babonye isezerano ry'amahoro iwe murage twasigiwe n'Imana asezeranije umuntu zamurinda iteka kandi azaba babonye isezerano ry'amahoro iwe murage twasigiwe n'Imana asezeranije umuntu bizamurinda iteka kandi azaba babonye tuzaba amahoro isezerano rye yadusigiye tuzaba amahoro isezerano rye yadusigiye
amahoro isezerano rye yadusigiye Yesu ashimwe cyane twongera abaririmbyi amashyi menshi cyane